Baba hadi para ver de çıkayım ben ya. Ne parası oğlum? Daha dün verdik ya para. Bitti o dündü. Bitti ha? O halde nefeslerimizi tutalım çünkü kardeşin geliyor. Kardeşin tutumlu, ailesini düşünür. Para harcamak yerine para biriktirir. İşte ideal bir evlat. Mat 1 -3 net. Biyoloji -6. Erzurum kar yağışlı -7. Yok baba, sayısala yeteneğim O yok. halde Yapamam. halanın oğlu Ozan geliyor. Ozan sıralamada ilk ondan düşmüyor. Sayısal olmasına rağmen tarih ve coğrafya sorularını da yanıtlıyor. Senin aksine ondan derece bekleniyor. Anne yiyemeyeceğim, doydum ya, al şunu. Tabii yemezsin. Çünkü siz yokluk görmediniz. Oysa biz yokluk gördük. Saatlerce ekmek sırasında bekledik. Siz şımarık büyüdünüz. Bizler gaz lambasında ödev yapardık. Heh, okuyacak bir şeyler bulmak için trendekilere hey bize gazete atın diye bağırırdık. Ya yer yok, alacak yer O yok. halde Afrika'daki aç çocuklar geliyor.